Ӱгретчі пасха аалзар кӧзібіссе алай тоғыс орнын алыстырыбысса, ағаа социальный полызығ пирілбин сыхчаң. Чарытханнаң чылығ паза чурт ӱчӱн тӧлеен ахча амды айландырыл турар. Андағ оңдай Ӧӧркі Чӧптің чағынғы сессиязында чарыдыл парзох тоғынып пастир. Сағам президиум чыылиинда алыл парды ол орындағы закон проекті. Прай тізең сигіс сурығ ӱзӱрілген. Россия правительствозы сығарған сурығ асхынах саннығ чоннарға тиилген. Республикада оларның санына шорлар кірче. Пӱӱн Хакасияда андағ 630 кізі пічікке киріл парған. Олар Асхыстаң Таштып аймахтарындағы аалларда похти чуртапчалар. Россияда асхынах чоннар 9 чыл аразына ӱс хатап ӧс парыбыстылар. Пӱӱн 316 муң кізі саналча. Полызығ синін кӧр салар ӱчӱн хазна ӱлгӱзіне оларның сын санын пілерге кирек. Аннаңар 2 чылға федеральный список иділ парар. Че полғаны ла андар кирілбес, киречілеп пирерге киректелер. Прай тоғыс асхынах саннығ чоннарның кирексіністерін арачылир пӧгінең иділче. Ӱртӱн айында республиканың закон сығарҷаң паза толдырығ ӱлгӱ кізілері Таштып аймаандағы шорлар чирлерінде парчатхан тоғыстарны кӧрерге чӧргеннер. Шорецтердің чирлерінде хайди тоғыстар апарарға. И вот ол оңдай хоостыра пістің пӱӱл 4 миллион 700 муң предприятие ФСК, олар тайғада линия электропередача апарчалар. Олар пістің общиналарға 4 миллион 700 муң пирібіскеннер. И амды піс вот пӱӱн алып парды постановление, аның хоостыра прай сурығлар, договор хайди аларға, соглашениелер хайди пазарға, возражениелерді хайди кӧрерге, ол прай алып парды. Пазағы чылда Илбек Чиңістің 75 чылы таныхталар, ағаа тимненіс амох пасталыбысты. Паза Хакасия Конституциязы алылғаннаң 25 чыл полар.